eta ngajadikeun faktor lahirna ridho suami. Cing jantenkeun diri urang sebagai istri yang taat kepada suami. Perintahnya apapun yang diperintah, selama itu tidak maksiat kepada Allah, maka dituntut ketaatan kepada suami. Ketika kita melakukan ketaatan, sudah terpenuhi ketaatan, maka akan lahirlah poin ke-1 ridho suami. Bajagan istri dipiwaran serba nurut, diparentah taat, reg-regan hati. Adam dibunyi dah. Ibu nyukeun kopi, serangan sih, gawe capek tuh. Ibu punten eta panjenengan sangu lama, nah sarina aku pake teh geus leuwih cenah sesueun sagala. Istri salehah teu aya komen. Ibu panjenengan kopi, mangga Pak, pesan sekedapnya kayak yang nu masuk urang kali terus. Kan kaditu tenang urang teu kaganggu daripada bahasan kali kau. Dipidawe henteu pas ya ongkohnya ridho di suami mualah malong apanya terus dah. Jadi dina bahasa kumaha ke anak ayat cerminan hiji istri anu bahasa pika jadi suami aya di hati urang terakhir ieu urang hiji supaya musuhnya. Jadi nu kahiji supaya ridona lahirna ridho suami teh naon? Kedah taat ka calon teh. Sebab istri anu salehah eta cerminan anu pika ridho suami. Salah satuna taat diparentah. Parentah naon teh salama parentah eta teu ngalanggar kana aturan syar'i, teu melanggar kana kamaksiatan, kedah taat gitu. Nya. Nalika taat bakal lahirlah keriduan dari suami. Nu kadua cek Rasulullah, wa inna Allah ilaiha sarrathu. Di mana kala diteuteup mantak pikaseun, dikaresepeun. Lamun diteuteup teh aduh kasih ibu mereka sumringah si bapak teh gitu kan ketika memandang ibu teh ieu keur dipandang acungna ngaplek rambutna aut-autan dahirna masih kene aya utang lek-lek geus dikasepeun gitu kan. Coba jadikanlah kehidupan suami itu pandangan yang indah, aroma. Coba lamun bisa mabuk ulang bolong tehnya ajaman heula usahakeun urang teh paling nalika si bapak urangnya liatin kopi teh geus melenghir aroma parawan gitu kan. Bae aroma parawan aja. Aroma yang harum. Harum teh harum bener karek harum meletak bodi gong gitu nya. Coba perlihatkan penampilan yang sangat menyenangkan suami. Bahkan lamun simkuring ngobrol ka istri simkuring ngobrol kieu, Bu, ibu kedah seperti dulu. Ya saya sarapan ibu tos kolot, puisi tos ayat. Iya saya tahu. Itu tidak bisa dibohongi. Tapi kebiasaan waktu dulu berpacaran biasakan sama sekarang. Nah soalnya jangan simpuri mabuk lamun jeung pun bojo untuk mengawetkan hidup berumah tangga itu seolah-olah kita memandang dulu waktu pacaran. Nah sama dulu. Tayar saya nanti. Sabab lamun urang tinggal ayeuna punten Bu, usia di atas 45 tahun kaluhurnya. Gigi tos mulai rontok, rambut tos mulai bonasnya. Paninggalan tos kirangkan, rambut kulit tos mulai keriput kan. Lamun ningali fisik menikah ka parawan Bu. Terus sok ibu oge menikah kan muda tidak caranya. Tapi urang untuk mengawetkan rumah tangga, lihatlah pasangan kita seolah-olah kita melihat waktu kita pacaran. Pan teh kasem-sem bobo kecil teh naon ke waktu bobo-boboan. Maka perlihatkan kebiasaan itu di kehidupan sehari-hari. Maka pun bojo mah tara, molek-lek, bong tara. Sama harus dibiasakan gitu. Kenapa? Karena seorang suami jangan menyalahkan ketika dia melarang pergi ke rumah tetangga sebelah, jangan menyalahkan. Tatangga melalui bersih atuh, tok, leuwih rapi, leuwih sareungit. Lamun ngalaku teu acan jalina teu aya aroma geus ka Bandung kana pangamun nya ulah ngalepatkeun caroge upami socak caroge ngaliwih ka kanan ka kiri ulah ngalepatkeun. Naon sababna? Pelayanan servis penampilan urang teu muas ka caroge. Si bapak mabuk kalah musim kuring sok kaluar seueur leuwih geulis dipun bojo Bu. Seueur lamun manarik dipun bojo, seueur lamun harum dipun bojo. Tapi lamun urang melihat pelayanan istri maksimal di depan urang teh lain boboh ku fisikna.
tapi pengorbanan dia yang telah diberikan kepada kita itu muka suami kalau sebesar itu. Apa yang sudah dikorbankan oleh seorang istri itu yang akan dikenang oleh suami. Tidak akan lupa kebaikan istri. Termasuk salah satunya adalah penampilan, pelayanan pandangan kepada suami. Ulah buktikan kasih socai suami melihat ada yang lebih indah dari kita. Si kurang rumah kecewa. Ulah nyalakan kasih bapak, ya si bapak kapincut ku istri saya. Nah, kurang penampilannya tidak memaksimalkan. So kali-kali mah ibu buka bobot teh gagos cinggeus tampil ke depan calon si bapak teh aneh. Ibu kira-kira ibu sadar pasti namanya begitu Bu. Tapi setelah terbiasa bahkan si bapak bakal enggak ke ibu gitu. Nah salamna ini salah satu wa inna wa ilaiha saratu. Salah satunya akan lahir ridho dari suami adalah ketika dia memandang istrinya penuh dengan kebahagiaan dan kebanggaan. Pak, jaga istri dikrilis gitu. Pak, jaga istri. Harus seperti itu suami. Udah lagi, ini pemain kami korea. Ulah itu. Upami bahasa eta tos kaluar, tong ngalepatkeun caroge lamun eta caroge ninggal socana ka istri sanes. Komo aya tetangga jaga mudanya. Aromana harum wae, kaayaan bersih wae, berseka wae, oh ngalepatkeun bakal kapicu ku eta caroge urang. Tapi nong dia nilai ulahnya, mudah-mudahan caroge urang ge saleh. Jadi ulah urang wae saleh teh caroge urang teh saleh gitu kan. Kada sami-sami gitu kan, gitu nya. Nah, hadirin yang iman, jangan kahiji kedah taat bakal lahir ridho suami. Kaduana bakal menampilkan penampilan yang membahagiakan seorang suami. Itu akan lahir ridho suami. Yang ketiga kata Rasulullah, wa in aksama alaiha abaratku. Jadi saupama menang bagian, anjina bakal nampi tuh. Dia hadis teh ayat penafsiran dua. Ayat menafsirkan nalika si suami mendapat pilihan ke istri eta hartosna istrina leuwih ti satu. Ayat Allah menafsirkan apa yang mendapatkan apa pemberian dari suami apapun itu si istri menerima dengan lapang dada. Ulangi bapak, ada juga sakit wae turun kali-kali wae pertama. Tah istri solehah mau lagi. Berapapun yang ia terima dari suami, apapun yang diberikan oleh suami, dia abarathu, dia menunaikan, dia menerima, dia ikhlas. Artinya ridho akan lahir dari seorang suami ketika si istri menerima pemberian suami apapun yang diberi, sekecil apapun yang diberi. Bahkan simpulik katos ngajelaskan ke istri anu sok amak-amakan di rumah. Sok saat simpulik diajak istrinya, ibu terang teh cara ibu di luar rumah. Itu saya, ayo dicanak yang bocok kana mobil. Dinanyi pengkolan tinggal si bapaknya, bu, tuh cara ibu tinggal. Astagfirullah, lucu di setanah. Ternyata bulungan cangkang kuat. Di bumi gagah, di bunga bersih, ngamu baju bodas, lancingan hidung, ngamu jaket rapi, rambut kulis. Ternyata di jalan mah digentos, dilebetkan kantong bulungan cangkang kuat. Lucu di setanah, nangis di setanah. Menjadi mata rosan simpuling kayak ibu, cing nalika ibu geus terang pada lancar ibu kitu kumaha. Astagfirullah, Ustaz Abi terang pada melan si bapak teh itu. Pantesan si bapak teh pendapatan merah anggar sakitu we. Geuning kieu pada melan si bapak teh. Teu simpuling lagi eta ulah nganggap sepele ka caroge. Ibu ulah ningali paeun ibu tapi tinggal di luar caroge urang. Perjuangan berat narokeun tanaga nyawa jeung kata. Bahkan teu sakali narokeun nyawa. Kenyumpunan keluarga cari makan. Bukan lucu di sosana. Ibu, kaya kita panggil mencari tong usah kui deh, mutar deh. Nalika geus kui, caranya naon ka pasimpuli Ustaz, aneh abi macam ini nggak pun jadi betan cenah ka abdi. Abdi dina mana senyum we? Nya da geus tinggal ruangan. Karena Ustaz aya peratusan abdi cenah. Abdi mah angkat soong si kopi, soong si teh manis. Bahkan aya mah sabaraha we pamaseun abdi tah putus cenah. Abdi mah aneh bawa kan. Ante gitu sih Pak, geus nampi urang mah istri bapak teh. Itu sangat aneh ieu mah da. Menikah ada kieu cenah lobana teh teu bertahap gitu
curigai. Tenang Ustaz, bupati. Kemungkinan kesadaran seorang istri itu bisa berubah spontan ketika melihat kejadian, bisa lewat televisi, bisa lewat obrolan, bisa lewat cerita, bisa berubah. Nah, kebenaran ini nggak langsung gitu kan ya. Berubah langsung Pak. Ya. Nah, jadi ulah dianggap sepele pemberian suami apapun itu. Hargai, terima. Ketika pemberian kita itu diterima, maka akan lahir ridho suami dan kita di surga. Ulang ingat ya Pak, si ibu, si bapak pekerjaan geus kuat tenaga ingin mencari barang yang disukai. Ketika dibikin ke urang terima di sawah, mungkin bawang yang kata bakal perih hati apa? Sakitnya itu di sini Pak. Geus berjuang kan itu kan dia hoyong ngabungahkeun istri, geus kengeng barang nu pika hoyongna dipasikeun ka urang, ternyata ku urang dicampakkan seolah-olah tidak ada berharga. Awas hati-hati. Menolak, tidak menerima pemberian suami berarti tidak akan lahir ridhonya suami dan surga apakah begitu. Seperti di Paku, seperti di Tilu, Nukau Pak. Wa in ghaba anha fadathu bi nafsiha wa mali. Nu bakal ngalahirkeun kariduan suami nyaeta hiji istri nalika si carogena teu aya anjeunna mampu ngajaga dirina. Teu mentang-mentang carogena teu aya pamaget ganteng di suitan, aya pamaget ganteng di keprokan, aya pamaget mantong di heheyan. Cek Rasulullah cerminan seorang istri yang saleh ketika suaminya tidak ada, dia mampu menjaga harga dirinya. Terido lamun ieu pandangan ditoyal ku pangget sanes, terido ieu dawis ditoyal ku pangget sanes lamun kecuali lamun sarogena. Nalika sikap seorang istri mampu menjaga harga diri jeung pribadina ngan ukur kana sarogena bakal lahir kariduan suami. Pernah ibu ayah cerita seorang istri diperkosa terus meninggal dunia bunuh diri? Dia rela bunuh diri ketika pun diperkosa. Nah, dia mempertahankan harga diri, mempertahankan kehormatan karena ini dia suami saya. Ketimbang saya diperkosa lebih saya lagi. Itu secara hukum ketika dia melawan tapi bukannya bunuh diri, ini hak. Tapi lamun urang nyata bunuh diri dosa. Tapi lamun urang ngalawan ke diperkosa terus urang kabunuh, meninggal dunia, mati syahid. Jadi kelengkapan layarnya diri orang, hakikatnya harta kepunyaan suami. Jangan satu orang pun tubuh kita, apapun yang ada dalam diri kita, dipandang orang, disentuh orang, dicap orang, apalagi dipeluk orang, jangan sampai. Karena ketika kita mampu menjaga harga diri kita, kesucian kita, fisik kita, diri kita hanya untuk diserahkan ke suami, maka suami yang seperti inilah yang akan meridhoi istri. Bahkan dalam aturan Islam, tidak boleh seorang suami seorang istri memasukkan tamu laki-laki yang tamu laki-laki itu tidak disukai oleh suaminya. Itu tidak boleh. Ustaz cenah ada aya namu cenah ada kepilah kaset cenah tamu nawi papi teh dilebetkeun we diajak ngobrol tapi tidak boleh seorang suami memasukkan tamu laki-laki tatkala si suami dan mahramnya tidak ada di rumah. Kecuali yang mengurang ayah kali ayah rai urang, itu tidak apa-apa, soalnya masuk ke. Tapi ketika kita sendirian di rumah, coba Islam ketika ada tiang ngaturnya, ketika tamu wae teu kenging pamungkat dilabatkeun ka bumi. Maka kumpul dia masuk di harosan musim kuring. Bu, upami tamu nasi A si B si C sok labatkeun ka bumi. Sebab si kuring terang lamun tamu si A si B si C mah. Tapi lamun di luar dia tidak boleh ada yang masuk ke rumah saya. Saya masuk wajib-wajib itu ke istri. Ibu sok begitu bentuk karaoke. Taros ibu karaoke apa? Ya tamu cing kira-kira bapak tamu sawai untuk kenging lawan teh ka bumi. Tah kene si bapak teh. Nah, make harus itu ceuk ustaz. Saur ustaz eta teh. Pak. Jadi tidak ada poin-poin tertentu laki-laki siapa saya yang tidak layak masuk ke rumah. Itu ibu jangan melanggar aturan. Bapak ibu harus tahan. Aduh punten banyak. Saurnya kami juga ayah itu pulang sini juga ayahnya. Di luar ibu tutupkan depan orang. Ulah kieu bukakeun sini. Ulah. Oh kamu teh banyak. Kaset kamu nak ulah. Tetap
kita harus menjaga harga diri kita. Kesucian kita hanya milik suami kita. Hafadhahu bi nafsihi wa amalihi, bukan hanya menjaga hak diri pribadi, tapi menjaga harta kekayaan suami ketika suami tidak ada. Pulang tentang suami tidak ada, boros banyak teh. Biasa orang tentang bakso sakabok mah piu porsi yang tinggalina. Kapok beiku naon nu lalaki dengan sebelah gitu nya sabok pesan. Tidak ini masalah ketika kebiasaan itu bersama suami. Jangan royal, jangan goyang-goyang ketika suami daya. Hari daya suami sederhana balanya kayaknya awan anu biasa teu aya suami mah kabok balanya kaum sawarna. Cek Rasulullah, perempuan yang salehah dia tidak akan memakai harta kekayaan suaminya sembarangan. Dia akan menjaga dan dia akan menempatkan harta itu sesuai dengan porsi. Harta suami lain dijaga tuh salehah coba. Terus sembarangan. Mentang-mentang suami itu ayah kabok-kabok kayak atau susahkan. Tidak. Istri solehah mikir ini secara itu usaha dari bu. Kembali ke tadi bu. Ya. Sampai di bu. Jadi tah eta teh sadayana kedah aya upami hoyong cara ge urang niku. Ya. Nah, anu salajengna hadis riwayat Ahmad di Majah an Abdullah bin Abi Aufa qala. Ya hadis panjang tapi disingkat we. Fa ini lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghairillah la amartu al-mar'ul mar'ata an tasjuda li jawriha. Saur Rasulullah, itu hadis panjang bu, musim kuring dipotong banyak supaya cepat lah. Maka saya setuna saupama kaula marentahkeun hiji jalma pikeun sujud salian ka Allah, maka kaulah bakal marentahkeun ka kaum istri pikeun sujud ka caroge. Atos teu ya hadis bu. Cek Rasul, saupami kaula diparentahkeun pikeun sujud salian ka Allah, maka kaula kudu diparentahkeun seorang istri kudu sujud ka caroge. Diparentahkeun ku Rasul teh? Teu diparentahkeun sujud. Nuduhkeun secara kapayangan ka Allah, mas sami bade istri bade caroge oke. Cuma dina sisi kelas tetap lamun kaula kudu marentahkeun kudu sujud mah istri tak kudu sujud ka caroge. Nuduhkeun secara kedudukan di payangan Allah, ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa. Tetep caroge mah di atas laki-laki perempuan. Jadi secara kedudukan suami itu bukan berarti diskriminasi melebihkan suami, tidak. Karena memang Allah yang menetapkan bahwa posisi suami laki-laki itu adalah yang harus menjadi pemimpin di rumah tangga, maka posisi yang harus mengikuti itu adalah istri. Ya. Oh, habis waktu nanti dipercepat. Nah, maka keterangan anu salajengna, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tadi ungkapkeun musim kuring. Maka nalika ketaatan eta, tidak ada ketaatan ka makhluk dina rangka maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi kajeun teuing urang ngalaksanakeun ketaatan suami, naon wae ketaatan ke suami, tapi eta ketaatan teh melanggar kana maksiat ka Allah, tidak boleh taat. Ibu itu orang judi, itu orang naok, itu orang mutil, itu orang naon. Selama parenta itu bersifat maksiat ka Allah, maka tidak ada ketaatan kepada suami. Kudu ditentang begitu mau. Kan tadi mah taat, selama ketaatan itu parentana sesuai aturan Allah, tapi ketika perintah itu menuju kepada maksiat kepada Allah, pidosaeun ulah ibu kajian teuing caroge, kajian teuing pasea we, alu-alu nya upami eta perintah di caroge teh majelis kana kamaksiatan tong ibu.